Sampèyan, yâ. Napa ta' jadi? Pandai nèka. Traktor muda, guys. Hah? Cellep. Yo, kok bodoh. Anu, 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 Apa belum congok dah? Tak yen mau kunci suap. Makanya udah ngetah gitu. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ini din siapa, Gi? Siapa rè, kana'? Duh, duh, duh. Bhender ghulâ, Pak. Napa sè kècèr ghulâ molaè taon bulân Februari sampè' bulân Maret, sampè' bhender. Komando. Iyâ, 8 lebbi. Mending coba, beda. Iyâ, kan ini besar. Komando. Fit. Aktor muda Selor.